Il était une fois, dans un royaume où les mers rugissaient et les forêts murmuraient des chants anciens, vivait un prince, ses cheveux aussi noirs que les ailes d'un corbeau, ses yeux brillants d'une soif de savoir qu'aucun livre ne pouvait étancher. Le château de son père s'élevait des falaises, ses tours perçant les nuages, ses salles tapissées de cartes et de parchemins, mais le prince aspirait à des vérités au-delà du papier. Les secrets des étoiles, des vents, des racines même du monde. Sa mère, une reine d'une grâce sévère, l'avertit, ne cherche pas ce qui dépasse la portée des mortels. Le jardin du paradis est un rêve pour les fous, gardé par des forces plus anciennes que le temps. Mais ces mots étaient des braises attisant son feu, et il errait sur les rivages, son esprit un tourbillon de questions, son cœur une boussole pointant vers l'est, là où les légendes murmuraient d'un jardin d'où nul ne revenait inchangé. Une nuit balayée par la tempête, alors que le tonnerre ébranlait les pierres du château, le vent défit irruption par sa fenêtre, sa cape un tourbillon, sa voix un hurlement. « Viens, prince, je te porterai au bout du monde. » Le prince bondit, sa cape flottant au vent, et le vent l'emporta au-dessus des océans et des montagnes, la terre floue sous ses pieds, jusqu'à ce qu'ils atterrissent sur une falaise où la mer mordait des rochers déchiquetés. Là se dressait une caverne, sa bouche béante comme le bâillement d'un géant, et le vent des souris. Au-delà se trouve ta quête, entre si tu l'oses. À l'intérieur, le prince trouva les 4 vents au repos. Le nord, glacial et bourru. Le sud, tiède et languissant. L'ouest, sauvage et joyeux. Et l'est, son guide, vif et agité. Leur mère, une vieille femme aux yeux comme des nuages d'orage, filait des fils de brise, sa voix un grincement. Tu cherches le jardin? C'est un chemin périlleux. Seuls les purs peuvent goûter ses fruits. Elle ordonna à ses fils de le porter, et ils volèrent, un tourbillon de puissance, le déposant dans une oasis où des palmiers ondulaient et une rivière brillait comme de l'argent fondu. Là, une fée l'accueillit, ses ailes un chatoiement d'aurore, ses cheveux une cascade de soleil, sa voix une mélodie qui remua son âme. « Je garde le jardin du paradis, dit-elle, où pousse l'arbre de la connaissance, ses fruits interdits depuis la chute d'Éden. Suis-moi, mais ne touche à rien, ou le malheur t'attend. » Le prince acquiesça, sa curiosité une flamme, et ils franchirent des portes de perles pour entrer dans un royaume où les fleurs chantaient, leurs pétales frôlant ses mains de murmures veloutés, où les ruisseaux dansaient avec des poissons d'or, et l'air vibrait d'une douceur qui étourdissait ses sens. Des oiseaux de feu voletaient parmi des arbres chargés de fruits, des pommes luisant comme des rubis, des poires pulsant de lumière, et la fée l'avertit, « Regarde, mais ne goûte pas, car la Vierge des glaces attend de réclamer les avides. » Il s'émerveilla, ses doigts le démangeant, son esprit s'emballant sous l'attrait de l'interdit, le jardin une tapisserie de merveilles tissées de danger. La nuit tomba, les étoiles un dés de diamants, et la fée le guida vers un bosquet où se dressait l'arbre de la connaissance, ses branches ployées sous des pommes rouges comme le sang, leur parfum un appel de sirène. Elle s'assit près de lui, sa beauté un sortilège, ses récits de la création et de la perte s'entrelaçant dans le silence. Comment Adam chuta, comment le jardin perdura, un prix pour les constants. Le prince écoutait, son cœur battant, sa proximité une chaleur qui troublait sa résolution. Une bouchée, pensa-t-il, quel mal y a-t-il à en savoir plus? Sa main se tendit vers le fruit, les yeux de la fée s'écarquillant. Non. Mais trop tard, ses dents s'enfoncèrent dans la pomme, son jus une explosion de feu et de glace, la connaissance inondant son esprit, un torrent de joie et de chagrin, de vie et de mort. Le jardin trembla, la fée disparut, et la Vierge des glaces surgit, sa forme une tempête de givre, son rire un craquement de glacier. À moi maintenant, car tu as goûté ce qui n'est pas à toi. Elle le saisit, son baiser une lame de froid, et le vent des hurla, le ramenant au monde, son corps frissonnant, son âme alourdie par ce qu'il avait gagné et perdu. Il s'éveilla sur la falaise, la caverne silencieuse, le jardin un rêve qui s'estompait, sa jeunesse drainée, ses cheveux striés de gris, ses yeux ombragés de vérité trop vaste pour un mortel. Le château l'accueillit, les larmes de sa mère un reproche muet, « Tu as cherché trop loin ». Il vécut encore, un roi dont la sagesse émerveillait sa cour, mais son rire s'éteignit, ses histoires restèrent tues, le prix de la pomme un fardeau qu'il portait seul. Les vents soufflaient encore, la mer rugissait toujours, et le jardin du paradis scintillait hors de portée, un leurre pour le prochain rêveur. Si vous vous tenez sur ce rivage aujourd'hui, dit-on, là où les falaises s'élèvent et les vagues s'écrasent, vous pourriez entendre un soupir, le regret d'un prince, résonnant d'un paradis qu'il a touché et perdu.